sinyal konshana. Siliki pala kukutse pakuta. Kankanan suasano. Kwensen salon sa putisa. Kumlisa na ng chinsa na yakamakusa. Ewan ka na kukubasa kayang konsenin siya. Hallelujah. Utnokan kwansini kanawas ni kwansini kanawas mabisi. Uchawa kusala chakoni kampiato. Usisi chuchuchuta sina faku kochwa. Ikotisolo imunye na sanse. Hinsemna mimpuno simu kali. Hito chelesi kaibeka funu kwa yiswa. Kuma kala kuhunchana yakawa ni kumile. Hina kala kumadona maksekaya. Hina kala kumadona nyokaje kusana. Hina kala kumadona mumchonyama. Namfume numchoni wankenensini. Namfume numchoni kala kuwasikuwa pesi nyaweli. Namfume numchoni kala kuwasikuka kukingono wasikupa. Ngose singa kwa kwanza kala kusisiza sinyama. Singa kwa supumelena. Kwanza sawa kala kunisuka masama chamba makala. Kwanza sawa kala kunisuka misama chamba kala kuma umkali. Kwanza sawa kala kunisuka misama chamba kala yesemantra. Kwanza sawa kala kunisuka misama chamba kwa kulufonti. Ustifli kuma chota. Kuma kala kwa chota iwe kulepo. Kusa leka kingdom nyama. Isiama sinkera. Wacho kala kumnyanga kama chima. Wacho mfunza msampungu. Kwanza basi kwenye parlamenge. Apa sutukuli